Канал Алимы Шамильского района представляет. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, гьаб ахираб заманалда нужедаги батӀаго рагӀарав чи ватила, нилъер Дагъистаналдаги, Северный Кавказалдаги, тӀубанго Россиялдаги вагьабизмаялъ цинги кинабго бакӀ махӀцизабурав чи ккола гъов СантӀадаса Багьудин. Гьанже интернеталда гъосул Абу Гьарун МухӀаммадин абун, гьеб цӀаралдалъун хъвалаха гъос жиндирго хӀакъалъулъ. Цинги гъоб гьесул кассетабазухъ гӀенеккулеб букӀун, гьес бицулеб жоялъул пикру гьабулеб букӀун, гьеб бакӀалда дида ракӀалда ккана, гьесул цо-кӀиго рагӀиялда сверухъ гьаниб нужеда хабар бицизе. Гъоб кассетаялда гьес рагьун абулеб буго, цинги тӀарикъаталда жаниб сплошной ширк бугила. Цоги гьес абулеб буго, бацӀцӀун суфизаби ширкалда ругила. Цоги гьес абулеб буго, тӀарикъат кколила битӀун журжахӀалде гӀадамал рачулеб нух. Гьал руго гьесул щибниги кьуре гьечӀого дица, гьесул ругел рагӀаби буго дица нужухъе, нужее абулел. ГьабсагӀаталдаги рагӀулаха, диналъул вацал, гьесул, масала, тӀехь, гьале идараялдаги бугин абулеб буго «Лицо суфизма»йин абун, гьеб тӀарикъаталда сверухъ гъос гӀемераб жо хъвараб, ай тӀарикъат квакун, цинги бугебги гьечӀебги жо рекъезабун, хъвараб жо гӀемераб жо рагӀула. Цин, масала, гъов чияс тӀарикъаталъул лицо, тӀарикъаталъул гьумер бихьизабулеб мехалъ, гьес бицулеб жоялъухъ нилъ гӀенеккилалде гьесул жиндирго гьумер бихьизе ккола халкъалда. Гьев чи ватанани, масала, битӀараб хабар бицулев, Къуръан-хӀадисалда нахъвилълъулев. Гьев чи ватанани, масала, хӀакъаб жо лъазе бокьарав, гьев чияс бицараб жоялда нилъ божизе ккола. Амма гьев чи ватанани гьерсухъан, гьев чи ватанани, масала, жиндирго мурадазда рекъон, масала, Къуръан-хӀадис кӀалъазабулев, гьев чи ватанани хасал мурадал, хасал заказал цинги тӀуралев чи ватанани, гьес, масала, гьеб «Лицо суфизма»ялда хъварабги гьесдаго релълъараб букӀуна. Гьелъ цинги нилъ гьелда божизе бегьуларо. Гьанже гьес кинабниги бацӀцӀун суфизма, ширк, журжахӀалъул нух бугин абулелъул, дие цо-цоккун гӀатӀидго бицизе гьаб бакӀалда нилъее рес гьечӀо, хириял диналъул вацал. Цо-цо ишараги гьабун, къокъаб къагӀидаялда, масала, тӀарикъаталъ нилъеда щиб жо малъулеб, цинги бугищ гьес абухъе, гьеб тӀарикъат, масала, ширкищ, журжахӀалда рачулеб нухищ, яги алжаналда рачулеб нухищ, цинги гьелъул хӀакъалъулъ дие цо дагьабго жо бицизе бокьун буго. ТӀоцебесеб иргаялда тӀарикъаталда лъугьарав чи, гьев ккола Аллагьасул амру тӀубалев, Къуръаналда нахъвилълъулев чи. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع سبيل من أناب إلي». Мун нахъвилълъа дидехун руссарал лъикӀал вализабазул нухалда нахъвилълъайин абулеб буго Аллагьас, гьезул нух ккейин абулеб буго Аллагьас. Жеги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «وكونوا مع الصادقين», нуж хӀакъикъиял ритӀухъал, цинги камилал гӀадамалгун рукӀайин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. ТӀоцеве тӀарикъаталда лъугьарав чияс гьаб Аллагьасул амру тӀубалеб буго. КӀиабилеб, тӀарикъаталда лъугьарав чиясе, масала, лъикӀал гӀадамал рокьула. Аварагасдаса бахъараб цинги накъшубандияб тӀарикъаталъул, шазилияб тӀарикъаталъул, цоги-цоги тӀарикъаталъул силсилаталда ругел гӀадамал рокьула. ТӀарикъаталъул щив, масала, валиясул цӀар ахӀулеб рагӀаниги, гьесдехун, масала, рокьи бижула тӀарикъаталда вугев чиясул. Аварагасулги хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьучӀаб хӀадис буго: «المرء مع من أحب». ГӀадан, масала, жиндие вокьарав чигун вукӀизе вугила къиямасеб къоялъ. ХӀатта أفضل العبادة буго аварагасул хӀадисалда бищун хирияб гӀибадат: «الحب لله والبغض لله». Бищун хирияб гӀибадат Аллагьасе гӀоло вокьи, Аллагьасе гӀоло риххин бугила. Цинги гьеле гьеб масала, аварагасул гьеб рагӀиги, ялда нахъвилълъарав чиги ккола. Лъабабилеб, тӀарикъаталда вугев чи жиндирго гӀажизлъиялда, такъсирлъиялда мукӀурлъула. Щай жиндирго гӀажизлъи бихьула, гъол камилал вализабазул камиллъи бихьула гьасда. Бищун, масала, инсанасе Аллагьасде лагъ гӀагар гьавулеб жо ккола жиндирго гӀажизлъиги, мискинлъиги, пакъирлъиги Аллагьасда цебе бихьи. Жиндасан камилал чагӀи гъол тӀарикъаталъул чӀахӀи-чӀахӀиял, Аллагьас жудой, цинги гӀибадаталъеги, гӀилмуялъеги Аллагьас тавфикъ кьурал чагӀи рихьараб мехалъ, жиндирго бугеб загӀиплъи бихьараб мехалъ, гьев чиясда живго гӀодогӀанлъун вихьула. Гьев живго гӀодогӀанго вихьи инсанасда буго бищун Аллагьасде инсан гӀагарлъулеб берцинаб гӀамал. Цинги ункъабилебги тӀарикъаталда лъугьарав чияс лъикӀал чагӀазулгун адаб цӀунула. ЛъикӀал чагӀазда аскӀоб адаб гьабула гьес. КьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أدبني ربي فأحسن تأديبي». Аллагьас дида адабги малъана, адаб малъи берцинги гьабуна Аллагьас. Даже Сафадиясул гъоб ШархӀул Силкул гӀайна абураб тӀехьалда хъвалеб буго, адаб бугил, гуро, лъикӀлъи бугила рукъ, гуро, лъикӀлъи бугила кинабго цо рокъоб жаниб бакӀарун. Кинабниги лъикӀлъи бугила цо рокъоб жаниб бакӀарун, гьелъул кӀул бугила адаб, адаб цӀуни. Гьалеха нилъ, масалан, муридзаби руго, цинги нилъецаги, масала, нилъедаса кӀудияв чиясул, нилъер росдал имамасул, хасго нилъее рухӀияб тарбия кьолел чагӀазул, цинги адаб цӀунизе нилъги, масала, гьел ругьунлъизе ккола. Гьеле гьеб адабалдаги, адабги, масала, гъоб тӀарикъаталъул чагӀазул хасаб адабалда хьвади гъозул букӀуна. Щуабилеб, тӀарикъаталда лъугьарав чиясе пайда щиб? ЛъикӀал чагӀазул шафагӀат щвей. Къиямасеб къоялъ аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Муслим, Бухарияс бицараб, Аллагьасул рахъалдасан Аллагьас абулеб бугила, Аллагьас абулила: «شفعت الملائكة وشفعت النبيون وشفع المؤمنون، ولم يبق إلا أرحم الراحمين». Аллагьас абулеб буго, малаикзабазги шафагӀат гьабунила, аварагзабазги шафагӀат гьабунила, муъминзабазги шафагӀат гьабунила. Гьаб буго Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадис, гьалдаса бихьула муъминзабаз цоцазе шафагӀат гьабизе букӀин. Гьанже гъол лъикӀал чагӀи рехсолелги ругонани, гъозул амруги тӀубалеб бугонани, гъозда нахъги релълъулел ругонани, гьел киналниги вализабаз нилъее, гьел нилъее рокьулевщинав валияс нилъее шафагӀат гьабула. Гьебги буго тӀарикъаталъул бугеб баракат. Анлъабилеб гьелъул пайда тӀарикъаталда лъугьиналъул тарбия щвей. Масала, живго жиндаго, масала, камиллъизейин лъугьарав чи, гьебсаса кӀудияб, я гьесда дуниялалъул жо бичӀчӀулареб, я диналъул щибниги, я бугеб хӀакъикъаталда бер балагьуларев чи ккола гьеб. Щай, кинабниги жо Аллагьас гӀуцӀун буго цоцазда бараблъун, цоцазда хурхараблъун. Кидаго, масала, тарбияталдаги адабалдаги нилъ эбелалъул ургьиса рачӀараб къоялдаса нахъе хвезегӀан, киналниги бакӀазда, масала, нилъ тарбияталда хӀажалъулел руго. Масала, лъимер хӀажалъулеб гьечӀищ эбел-инсул тарбияталде? Детяслиялда ругел лъимал хӀажалъулел гьечӀищ гъура яслиялда хӀалтӀулел гӀадамазул тарбияталде? Школалда, масала, цӀалдохъаби хӀажалъулел гьечӀищ, масала, мугӀалимзабазул тарбия кьеялде? Гьениса институталда лъугьараб мехалъ, бокьараб профессия, бокьараб гьунар щвезе кканани, кинабниги нилъ цоцазда хӀажатал руго. Масала, гьаб пихъил гъветӀ, жибго жиндаго бижараб гъветӀалъ кьолеб пихъ, пихъалъулги хал гьабе, гӀадамас тӀад квер бахараб, гъос тарбия кьураб гъветӀалъ кьолеб пихъалъулги нужеца пикру гьабе. Гьеле гьебги буго, масала, анлъабилеб, масала, тӀарикъаталъул нилъее пайда. Анкьабилеб бищунго кӀвар бугеб пайда буго, масала, муридасда устарас малъараб жо гьес камичӀого даимго гьабула. Даимго гьабула, радалги гьабула, къасиги гьабула, гьес гьеб толаро. Гьебги буго щай, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе кидаго даимго гьабулеб гӀамал бокьуланилаха. Дагьаб бугонаниги кидаго даимго гьабулеб гӀамал Аллагьасе бокьула. ТӀарикъаталдаго гьечӀого цо чияс лъикӀаб гӀамал гьабизейин лъугьанани, гьев чияс цо жо тӀаде босула, гьоркьоб цо чанго къоялдаса тола. Амма тӀарикъаталда вугев чияс гьабулебщинаб жо кидаго, масала, даимго гьабула. Даим гьабулеб гӀамал аварагасе бокьулеб букӀанила ин абун ГӀайшатица абураб рагӀиги буго, живго аварагасул хӀадисги буго, даимго гьабулеб гӀамал Аллагьасе бищунго бокьулеб гӀамал бугилан абураб. Гьеле гьеб масала, гӀаммаб куцалъ тӀарикъаталъул анкьго пайда буго нилъее. Гьанже нилъеца байбихьилин шазилеб тӀарикъаталда. ТӀоцеве устарасухъе арав муридасда устарас малъулеб жо буго, цин байбихьула гьес лъабго шагьадат битӀиялдалъун: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Бухариясги Муслимицаги бицараб: «ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار». Цо чияс ракӀ-ракӀалъго шагьадат битӀанани, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» абураб шагьадат битӀанани, гьев чияс, гьев чи Аллагьас жужахӀалъе хӀарам гьавулила. Ай, жужахӀалъул гӀазабалдасан гьев чи цӀунулилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоцебе лъабцӀул шагьадат битӀула радалги къасиги вирдалде байбихьилалде. Гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб хӀадис дица нужее бицана. КӀиабилеб устарас муридасда, тӀоцеве вачӀарав муридасда Радалги къасиги, «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» абураб жо абизе малъула. Радалги 100, бакъанидаги 100. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Давудица бицараб хӀадис буго: «من استغفر الله، من قال: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه». Гьаб жо абурав чи, цо нухалъ абурав чи, «غفر له وإن كان فر من الزحف», гьев чиясул Аллагьас мунагьал чурила, модоса тӀурун вугонани. Гъазаваталдаса тӀури ккола, чӀахӀиял мунагьазда гьоркьоб рехсон буго. Гъазаватал, гьеле гьеб кӀудияб мунагь чурила, цо чияс «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» абунани. Гьеб жо тӀоцевесев муридасда радалги 100 нухалъ, къасиги 100 нухалъ абизе малъула. Жеги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من قال حين يأوي إلى فراشه», бусаде вуссараб мехалъ цо чияс абунани лъабго нухалъ, «أستغفر الله الذي», гьеб рагӀи абунани лъабго нухалъ, Аллагьас гьев чиясул мунагьал чурулила, ралъдал полопгӀан гӀемерал ругониги, цинги гъотӀол тӀамахгӀан гӀемерал ругонаниги, ГӀалиж абураб, гъоб гӀарабиязул цо, масала, пустыня буго. Гьениб буги, масала, гъоб салиялъул гӀисинал тӀираби рикӀкӀунги гьев чиясул мунагьал чурила, дуниялалъул къоял рикӀкӀунги. Гьединаб аварагасул хӀадис буго Тирмизиясул Сунан абулеб хӀадисазул тӀехьалда бицараб. Абу Шайбатил Сунаналдаги абулеб буго, цо чияс щуго нухалъ «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» абунани, гьев чиясул ралъдал полопгӀан ругонаниги гӀемерал мунагьал чурулел. Хадуб 100 нухалъ «Астагъфируллагь» абун хадуса гьев чияс абула: «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي». МагӀнаялъул кутак халгьабе, я БетӀергьан Аллагь, дир къасдлъун вугев, дир мурадлъун вугев, дие вокьарав мун вуго, дица тӀалаб гьабулеб жоги дур разилъи буго. إنما, Къуръаналда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم, «إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Гьеб Аллагьасе гӀоло гӀамал гьаби, кутакалда беццараб гӀамал буго. Нилъеца гьабулеб гӀибадаталъул, тӀагӀаталъул бищун хирияб гӀибадат гьаби ккола гӀицӀаб Аллагь разилъиялъул нияталда гьабураб гӀибадат. Масала, цо-цо чагӀи рукӀуна алжан щвезе гӀоло, цоял рукӀуна жужахӀалдаса цӀунизе гӀоло гӀибадат гьабулеб. Бищун хирияб гӀибадат ккола Аллагьасе гӀоло жинца гӀибадат гьабулеб. «ما نطعمكم إلا لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله». Къуръаналда буго гьеб хъван. Дица, гъол лъикӀал чагӀаца абулелаха, дица нуж кваназарулел руго, дица нужее квен кьолеб буго гӀицӀаб Аллагь разилъиялъе гӀоло. Гьеле гьеб масала щибаб нус-нус нилъеца истигъфар, салат, цинги зикру бачун хадуса кидаго гьеб «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي» абураб жо абизе нилъ масала ругьун гьарурал нилъер устарзабаз. Цинги ункъабизе устарас гьесда малъула радалги къасиги нус-нус нухалъ абизе: «اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم». Гьеб салат, масала, рузман къоялъ бакъанида 80 нухалъ битӀанани, аварагасул хӀадис буго, гьаб салат битӀанани, гьев чиясул, масала, 80 соналъ гьарурал мунагьал чурулел. Хадубги «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي» абула, гьелъул хиралъи бицана. Хадув гьев чияс, масала, радалги 100, къасиги бищун дагьаб 100 нухалъ «Ла илагьа иллаллагь» абула. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «أسعد الناس بشفاعتي», бищун, масала, гӀадамазул талихӀ бугев, дир шафагӀаталдалъун талихӀ бугев чи, «من قال لا إله إلا الله», «Ла илагьа иллаллагь» абураб калима абурав чи вугила. 100 нухалъ радал, 100 нухалъ бакъанида абула гьев чияс. Гьединго аварагасул хӀадис буго, гьеб ракӀбацӀцӀадго, масала, «Ла илагьа иллаллагь» абурав чи алжаналда лъугьилан абун аварагасул кьучӀаб хӀадис буго. Гьединго аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къоялъ инсан, лагъ Аллагьасда цеве вахъараб мехалъ, лагъасда цере лъолила Аллагьас 99 гьесул квешлъаби хъвараб кагъат, тӀехь лъолила. Щибаб тӀехьалъулги, масала, кӀодолъи, гьаб бералъ босулеб манзил гӀанасеб цӀезабулеб цо-цо тӀехь букӀине бугила гъосул квешлъаби хъварал. Гьединаб кагъат лъезе бугила. Аллагьас абизе бугила лагъасда, гьаб дица бицунеб хӀадис кьучӀаб хӀадис буго, диналъул вацал. Лагъас абулилаха, гьал мунагьал дуца гьарунищин абун цӀехолила лагъасда. Лагъас абулилаха, гьарунилаха, дун мукӀурав вуго, БетӀергьан Аллагь, абулила. Дур баччизе гӀузру бугищин абулила. Гьебмехалъ гьечӀин абулила гъов лагъас. Гьебмехалъ Аллагьас абула, жакъа дица зулму гьабуларин абулила. Гьебмехалъ бачӀунила кагъат, гьеб бакӀалда гъов лагъасул хъван букӀулила «Ла илагьа иллаллагь» абураб калима. Гьанже цӀадирабазул цо рахъалъ «Ла илагьа иллаллагь» лъолила, цоги рахъалдасан гьел 99 гъосул мунагь хъварал кагътал лъолила. Гьебмехалъ гьаб ла илагьа иллаллагь абураб кагъат хъвараб гьаб рахъ бакӀлъулила, бергьулила. Гьагъадин, масала, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьанже нус-нус нухалъха, гьеб буго тӀоцебе байбихьулев чияс. Цинги гьев муридас гьеб астагъфируллагьаллазиги, аварагасда салат битӀиги, зикру бачиги, радалги бакъанидаги лъаб нус-нус нухалъ абизе байбихьула. Хадуб гьес, масала, 700 радал, 700 къасиги абулаха. ГьабсагӀаталдаги Дагъистаналда хӀакъаб тӀарикъаталда ругел муридзабазда гьоркьор аза-азар муридзаби руго, радалги бакъанидаги 700, гьаб лъабабго жо радалги абулеб, къасиги абулеб. Цинги гьев чияс дугӀа гьабула. Жиндирго, масала, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абун шагьадатги битӀун, шагьадаталъул хиралъи дица бицана, гьанже гьев чияс дугӀа гьабула. ДугӀаги бищун хирияб гӀибадат бугин абун аварагасул хӀадис буго. Гьебмехалъ цинги гьес жиндиего щваралда релълъараб кири гъол машайихзабазул рухӀалъе кьола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хварал чагӀазе нилъеца дунявияб сайгъат гьабизе рес гьечӀелъул. Масала, нилъеца кьураб гӀарацги, квенги, щиб жо, щиб бугониги жо кьезе рес гьечӀелъул, амма кири кьезе рес буго. Кири гьезие сайгъат гьабизе, масала, рес буго. Аварагасул хӀадисги буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «Тагьадав, тахӀабав» абулеб буго аварагас. Нужецайила сайгъатал кьейила цоцазе, цоцазе гьуинлъизе, нуж цоцазе гьуинлъизейин абулеб буго. Гьеле гьел лъикӀал чагӀазе нилъеца рухӀалъе, масала, сайгъат гьабула нилъеца гьабураб гӀамалалъул, нилъеца цӀалараб жоялъул кири. Гъоб кири щоли, щоларищин абураб жоялда сверухъги гьаб бакӀалда бицизе заман гьечӀолъиялъ толеб буго дица. Лъабавго имамасги щолилан абулеб буго. Имам ШафигӀиясги, масала, гьесулги цо рагӀи буго, масала, щолилан абураб. Гьелда тӀадеги, масала, цӀакъ мухӀканал Къуръан-хӀадисалъул хӀужжабиги руго, нилъеца хваразул рухӀалъе кьураб, нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул кири нилъеца кьунани, гьеб щвеялда щибниги щаклъи гьечӀо. Гьанже нилъеца лъикӀлъи гьабулеб мехалъ, аварагасулги гӀадат букӀанила, лъикӀал чагӀазулги гӀадат буго, лъикӀлъиялда данде лъикӀлъи гьабичӀого лъикӀал чагӀаца толаро. Гьанже нилъеца гъозул рухӀалъе лъикӀлъи гьабун кири кьураб мехалъ, гъоз нилъее къиямасеб къоялъ гьеб 100 000 кӀочараб цӀикӀкӀун кьола. Цинги гьеб бакӀалда нилъеца гъоздасан, гъозул рухӀаздасан кумек тӀалаб гьабула. Ва, устарзаби, нижее кумек гьабе, ниж Аллагьас динизе, Аллагьас ниж къабул гьаризейин абураб гьеб жо абулаха. Хадубги, я БетӀергьан Аллагь, гьал машайихзабазул хӀурматалъе гӀоло дуца ниж къабул гьарейин абун, гьебги гьарула Аллагьасда. Гьале гьаб бакӀ буго вагьабияз цого-цо ширкин абизе гъол, масала, хурхулеб бакӀ. Гьаниб щвезегӀан гъозе, масала, щибниги абизе рагӀи гьечӀо. Гьаб бакӀалда гъоз абула, масала, хварав чиясде ахӀанани, рикӀкӀадав чиясде ахӀанани, гьев чийила, масала, ширкалда кколила, кафурлъиялда кколилан абулеб буго. Гьез гьелъие рачула Къуръаналъул аятал, аварагасул хӀадисал. Амма гьез бачулеб аяталда жанибги, хӀадисалда жанибги рикӀкӀад вугесдейин абураб, хварасейин абураб рехсараб, гьеб кӀиго рагӀи рехсараб цониги бакӀги букӀунаро. Гьел аятазулги гьез мекъса магӀна гьабула. Жудойго бокьухъе сверизабула гьеб аяталъул магӀнаги. Гьелъие гӀураб далил буго, масала, гъол хвараз чагӀазда ахӀизе бегьиялъе далил буго, аварагасул хӀадис, аварагасул Билал бину ХӀарис абулев асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул заманалда кутакаб ракъдаллъи, цӀад къотӀиги букӀун, аварагасул хабадаги ун, гьев Билал бину ХӀарисица, разияллагьу гӀангьу, аварагасда ахӀана, гьарана: «Я Аллагьасул Расул, дуца дурго умматалъе цӀад гьаре, уммат, масала, гьалаклъулеб бугин», – абун. Гьебмехалъцинги аварагги макьилъ вихьана, рохелги бицана, ГӀумар асхӀабасда гӀадамал ракӀарун дугӀа гьабейинги малъана аварагас макьилъ. Гьеб дугӀаги гьабун цӀадги бана. Цониги асхӀабас абичӀо, гьев Билал абулев асхӀабасда абичӀо, мун щай аварагасда аскӀове арав, дуца щай хварав чиясда ахӀи барав, мун ширкалда ккана, капурлъанайин абун цониги асхӀабас абичӀо. Гьанже ГӀумар асхӀабасдаги лъалареб цӀияб ширк лъалел чагӀищха кколел руго гьал вагьабиял, гьел сантӀадаса багьудинги. Гьелъцинги асхӀабзабазе бегьараб жо, хириял диналъул вацал, нилъее бегьула, хвараздаги рикӀкӀад ругезеги ахӀизе бегьиялъе хӀужаби гӀемерал руго. Гьелъул хӀакъалъулъ, гьале гьабсагӀаталда жеги къватӀиб бачӀинчӀеб тӀехь буго дица хъвараб, бусурбабазде ширк гӀунтӀизаби гуро. Хвараз Аллагь гуресде ахӀи бай ширк кколелищ абураб тӀехь буго хасаб. Иншаллагь, гьеб къватӀиб бачӀине батила, гьенир руго гӀемерал хӀужаби, хвараздаги ахӀизе бегьиялъе, рикӀкӀад ругезеги ахӀизе бегьиялъе, гьелъе гӀураб далилги буго. Дида гьеб дугӀаялда сверухъ, нужеца, хириял диналъул вацал, нужер щибав чиясда лъазе ккола. Гьеле гьелда сверухъ гъоз бусурбаби, масала, кинабниги тӀарикъаталъул агьлу, ширкалъул агьлуин абулеб буго. Дида цо вагьабияс абуна, Балагьила нужеца гьеб бакӀалда гьеб дугӀа гьабулаго, цин Аллагьасда гьаризегӀан, цин Аллагьасда гьаризегӀан устарасда гьарулеб бугила, хадуб Аллагьасда, гьеб бакӀалдагицин нужеца устарзаби цере ккезарулел ругила Аллагьасдасан. Гьагъаб жо абуна. Дица гьесда абуна, гьеб жо буго нилъеда аварагас малъараб жойин абуна дица. Гьеб аварагас малъухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб бугин абуна дица. Щай? Аварагас бецав чиясда малъана. ТӀоцебе, масала, «Аллагьумма инни атаваджагьу бика ила набийика МухӀаммадин». Я БетӀергьан Аллагь, дун мун гьоркьовги ккун, дур аварагасде МухӀаммадиде вуссула. Гьаб буго аварагас малъараб жо. Нилъецаги тӀоцебе, я БетӀергьан Аллагь, нижеца гьабураб жо дуца къабул гьабейин абун, тӀоцебе нижецаги гьав аварагас малъухъе цинги Аллагьасда гьарула. Хадув аварагас гьев бецав чиясда малъана: «Я МухӀаммад, инни атаваджагьу бика ила Рабби фи хӀажати литукъда». Я МухӀаммад, дица мунги гьоркьов ккун Аллагьасда гьарула дир хӀажат тӀубазейин абун. КӀиабизе аварагас гъо бецав чиясда малъана жиндего ахӀи базе. Нижецаги цин Аллагьасда, аварагас малъухъе цин Аллагьасда ахӀи бала, кӀиабизе, цинги нижеца, масала, аварагас малъухъе устарзабазда ахӀи бала. Хадубги цӀидаса гьаниб малъун бугоха, «Аллагьумма шаффигӀу фийя», цӀидаса Аллагьасда гьари. Нижецаги, масала, цин авалалдаги Аллагьасда гьарун, бакьулъ, масала, устарзабазда ахӀи бан, хадуб Аллагьасде цӀидаса, масала, гьарула, гьеле гьедин аварагас малъараб къагӀида буго гьеб. Гьел устарзабазда ахӀи баялда жаниб гъорлъ аварагги вукӀуна, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагги вукӀуна, щайин абунани, силсилаялда ругелщинал чагӀазда гьоркьове аварагги унелъулха. Гьелдаса хадуб цинги шагьадатги битӀулаха нилъеца, дица гьалда телинха, масала, Накъшубандияб тӀарикъаталъулги гьаниб гӀемер жо буго бицизе, дир халалъулеб бугелъул. Дица гьалда толеб бугоха. Гьанже нужеца пикри гьабе, диналъул вацал. Гьаб бакӀалда дица нилъеда устарзабаз малъарабщинаб жоялъул. Иншаллагь, гьаб Накъшубандиялъулги кинабго жо, я цо статья хъвала дица, я цо передача хӀадур гьабила гьалъул, бичӀчӀани, гьаб бакӀалда халалъулеб бугелъул дица тезе кколеб буго. Цинги кинабниги жо аварагасул суннат, аварагасул амру, аварагасул нухалдаса бахъараб жо дица гьаб бакӀалда цониги бицичӀо. Гьеб кинабниги жо буго, аварагасул нухалда бугеб жо буго нилъеда, нилъер устарзабазги шайихзабазги малъулеб жо. Аллагьасе нилъеца шукру гьабизе ккола, гьелги гьоркьор ккун Аллагьас нилъее гьадигӀан кӀудияб нигӀмат кьун бугелъул. Гьанже, хириял диналъул вацал, цо гьав нилъер Казимицаги, масала, цо вацлъиялъул хӀакъалъулъ бицинги абидал, цо кӀиго рагӀи гьелъул хӀакъалъулъги абун тел дица. ГьабсагӀаталда нилъеда сверухъ ругел гӀадамал лъабго батӀиял ругоха. Цо руго капурзаби, цо руго, кӀиабилел руго, масала, бусурбаби, лъабабилел руго бусурбаби, муридзаби. Нилъер, масала, исламалъе зарал гьечӀеб, дипломатиягун, нилъгун ругел капурзабазулгун нилъеца кутакалда хӀалрекъезабизе ккола. Цинги гьезие, масала, лъикӀлъиги гьабизе ккола, бегьула гьезие лъикӀлъи гьабизеги. Гьезие, масала, Аллагьас битӀараб нухалда исламалда рачейин абун дугӀаги гьабизе бегьула, гьабизе лъикӀабцин буго. Щибниги гьев чиясе, масала, капурчийин абун, инжит гьавизе нилъее шаригӀаталъ ихтияр кьоларо. Гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб аварагасул хӀадисги буго. Гьеб цо. КӀиабилеб. ХӀатта гъол капурзабигицин гӀадамал хӀисабалда рихизе бегьуларо гъозул куфру риханани гуронани. Гьанже цо инсан хӀисабалда нилъеца, масала, гьудуллъи цӀунизе кколеб буго. КӀиабилеб. Бусурманчи хӀисабалда. КӀиабилеб, масала, дагьабги гъоб, масала, вацлъи щула гьабулеб, вацлъи дагьабги къвакӀизабулеб, гъоб бусурман вукӀиналдалъун гъосдахун, масала, вацлъиги щула гьабизе ккола, гъосе кӀвараб лъикӀлъиги гьабизе ккола, гъосе кӀвараб, масала, квешлъи гьабиялдасаги рекӀалъизе ккола. КӀиго. Лъабабилеб, масала, лъабабилебги гарацӀ нилъер муридзабазул щулалъулеб буго, жалго муридзаби рукӀиналдалъун. Значит, нилъеда, масала, цо инсан хӀисабалда, кӀиабилеб бусурманчи хӀисабалда, лъабабилеб мурид хӀисабалда, нилъер, масала, цоцазе гьуинлъиги, вацлъиги, цоцазе кӀвараб кумек гьабиги, зарални кисаха гьабизе бегьулеб. Гьеб вацлъи щулалъиялда нилъ лъабго гарацӀалъ щула гьарун руго, хириял диналъул вацал. Лъабго нухалъ тройной, лъабго нухалъ нилъеда тӀалъулеб буго диналъул вацасулго, масала, гьуинлъаби. Нилъер гӀадат буго, хириял диналъул вацал, цо рагӀи абунаниги, цо бокьулареб жо гьабунани, масала, гӀумруялъ гьев чиясдахун барщула нилъ. Гьеб жо, масала, аварагас кидаго, масала, кибго ихтияр кьун гьечӀо, диналъул вацасдехун лъабго къоялдаса тӀаде барщун вукӀине. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «СабгӀатун юзиллугьумуллагьу фи зилли гӀарши явма ла зилла илла зиллугь». Анкьго чи вугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къоялъ Аллагьасул рагӀад гуреб гьечӀеб къоялъ, кинабниги халкъ бакъулъ, багӀариялда гъоркь, гӀетӀулъ тӀерхьун, захӀматго ракъун, къечон, Гьеб захӀматаб хӀалалда гьел ругеб мехалъ, гӀаршалъул рагӀдукь рахӀаталда эркенго рукӀунел анкьго чи вугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьездасан кӀиго чи вуго, ва ражулани тахӀабба филлагьи, кӀиго чиги вугила Аллагьасе гӀоло цоцазе гьуинлъарал, цоцазе гьуинлъарал, гьеб гьуинлъиялда гӀумруги тӀамурал, гьелда хвезеги хварал, хвезегӀан гьоркьоса, масала, гьуинлъиялда гӀумру тӀамурал чагӀи. Гьелъцинги, масала, диналъул вацасасан цо бокьулареб жо, нилъ гӀадамал руго, нилъ хӀакъикъи ккезе рес буго, хириял диналъул вацал. Нилъедасан, масала, ккезе бегьула гъалатӀ, мунагь ккезе бегьула. Но гьеб, масала, лъабго къо кьун бугоха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Лъабго къоялдасан хӀатта дун битӀарав ватаниги, дир таваккал гӀезе ккола, диналъул вацасда аскӀов гъов барщун ватанани, инеги ун дун гӀайибе вуго, диналъул вац, мун дида тӀаса лъугьайин абизе, нилъер таваккал гӀезе ккола. Нилъее, масала, нилъеда лъала, нилъер муршидзабазе, нилъер устарзабазе нилъ рокьула жудорго лъимал жудое рокьулелдасан. Нилъеда гьоркьо, масала, ракӀ хвей, тушманлъи бугин абун рагӀанани, гьелъ гьезул ракӀал дагьаб кутакалда, гьелъ гьезул ракӀал, масала, лъукъула. Гьеб жо нилъеда бичӀчӀизе ккола, хириял диналъул вацал. Нилъ дагьабниги устар, нилъер муршид, нилъер, масала, машайихзаби нилъ рокьулел чагӀи ратанани, нилъ муридзаби цоцаздехун кидаго барщун рукӀине нилъ бегьуларо. Аллагьас нилъ гьел машайихзаби разилъулеб хӀалалда, Аллагь разилъулеб хӀалалда, авараг разилъулеб хӀалалда, вацлъиялда, гьуинлъиялда рукӀине нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГьабичӀогун хутӀараб шазилияб вирд бецӀун кин гьабилеб? Вирд гьабулеб къагӀидалда вирд гьабилаха гьас. Жибго ракӀалъул ният букӀина, батӀаго кӀалалъ абизеги кколаро. Дица ният гьабуна хутӀараб шазилияб вирд бецӀизейин абун кӀалалъ абизе кколаро. РакӀалъул къасд бугони гӀолаха, гьабичӀого хутӀараб вирд, гӀодовичан, масала, гьабулеб куцалда гьабила гьес. Просто бецӀулебин абун, амма бецӀейин абун буго. Имам Гъазалиясги абулеб буго, хутӀараб вирд бецӀейила. БецӀичӀонани, цо нухалъ танани, кӀиабизе тун, лъабабизе тун, масала, кӀвахӀаллъиялде нафс ругьунлъила. БецӀизе лъикӀаб буго, хириял диналъул вацал, гьабичӀого хутӀараб вирд. ТӀарикъаталъул вирдаца бацӀцӀунареб батӀинияб унти букӀунищ? Масала, гъоб унтиги гьаб загьираб нилъер черхалъул унти гӀадинаб жо буго, жанисел унтабигиха. КигӀанасел, масала, нилъеца дару берцинго хӀалтӀизабун, кигӀанасел, масала, нилъ, масала, гъоб хӀакъикъия, масалаха, дару нилъеца хӀалтӀизабиялда рекъон гъолъ нилъее сахлъи кьолебго гӀадин, цинги гьеб тӀарикъаталъул вирдазги нилъее сахлъи кьола. Адабалги цӀунун, цинги кинабниги хӀузуралда камилго гьабурабгӀан, гъолъ цинги нилъ унтабаздасан рацӀцӀад гьарула. Амма тӀубанго унтабаздасан вацӀцӀалъулев чи гьеб цохӀо авараг гурони вукӀинчӀо, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги кигӀанасеб нилъеца тӀадчӀей гьабунаниги, гьелда бащадаб нилъее, масала, пайда щола. Амма гъов чиясулъ бугонани нифакъ, тӀасахъан хӀалеб, жиндирго хасал мурадалги, гъодинав чиясе, конечно, тӀарикъаталъ пайда гьабуларо. ТӀарикъаталда вугев чияс тӀарикъат тун гӀемераб заман ун бугонани, гьесие гьеб гьабизе бокьунги бугонани, гьес гьеб жинцаго продолжать гьабунищ гьабилеб, яги, масала, цӀидаса устарасухъе унищ босилеб? Гьев чиясе, масала, гьабсагӀаталда гьале гьаб вагьабизмалъул унти тӀибитӀараб мехалъ, цо-цо жагьилзаби, лъай гьечӀел, гӀакълу гьечӀел гӀадамал цо-цо чагӀазе ккана гьеб унти баккана. Гъоз тезаруна чамги чиясе, гьале гьаб дица бицарабщинаб, гьадигӀанаб, масала, хиралъи цӀикӀкӀараб зикруги тезабуна гьезда, салатги тезабуна, истигъфарги тезабуна, гьелъул бакӀалда цӀияб жоги кьечӀо гьез. Гьелдасаги махӀрум гьаруна, жудор рахъалдасаги кьечӀо гьев чиясе. Киналдасаго цинги чӀорого тана гьел гӀадамалха. Гьединал унтаби руго, гьев чияс, масала, гьанже гьоркьоб тӀарикъат тун, гьоркьоб заман арав чияс, унго-унго тӀоцебесеб иргаялда, масала, тавба гьабизе ккола. РакӀ-ракӀалъ, я БетӀергьан Аллагь, тӀаса лъугьа, цинги ккана дир гъалатӀ, ин абун тавба гьабизе ккола. Гьебмехалъ цинги жинцаго цебеккун устарас кьураб жо продолжать гьабизеги бегьула. Устарасда аскӀовги ун, масала, амма гьоркьоб заман иналде, заман бахъилелде, гъоб тавба гьабураб сагӀаталъ устарасухъеги ун, цӀидаса устарасда аскӀоб жиндирго бугеб, масала, гӀунгутӀи бицаниги бегьула. Жиндир гьадинаб жо ккана, дица тавбуги гьабуна абун, устарасда бицанани, гьебмехалъ дагьабги лъикӀаб букӀуна. Гьебмехалъ батӀаго гъоркь, масала, хутӀун букӀараб вирд цӀидаса жинцаго гьабизеги бегьула. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.